Къуръан цебехун заманалда, лъабго Къуръан гӀодобе щвезегӀан хабада аскӀоб цӀалулаан, чадирги чӀван, амма гьанже Къуръан цӀалулел дибирзабаз рокъоб цӀаланиги бегьулин абулеб буго, тӀаса бихьизабулеб буго, бегьулищила гьедин? Гьанже дибирзаби хӀалихьатаб заман буго, гъозе бегьула. Щайгурелъул бигьалъи къваригӀун буго щинав чиясе. Рокъовги бигьалъи, къватӀивги бигьалъи, цинги жиндирго чи хванигӀаги цӀалулареб гъос чер чи хвани хабатӀа чадиралъуги чӀун, накабиги сукӀун, махӀу-кверги унтун, сордоги борчӀун Къуръан цӀализе гӀурай яхӀ бугищ нилъеда, иман бугищ нилъеда? ГьечӀо. Гьебмехалъ дибирзабазда божун вукӀинчӀого, жододаго рокъоб хвел ккаралъун вугев чияс жодор семиялда жанив вукӀине ккола, цинги обязательно, цинги хвел ккараб бакӀалдаги, гӀел ккараб бакӀалдаги, цинги нигӀмат щвараб бакӀалдаги, балагь щвараб бакӀалдаги, щибаб къо борхулелъун вугев чи нилъер семиялде нилъеца гьавизе ккола, вукӀине гьавизе ккола. Бокьаниги бокьичӀонаниги, нилъ чиятӀе божун, чиятӀе ккун, нилъер цинги гӀумруялъулги нилъ чиятӀа божун вукӀунаро. Мадугьаласдаги, будун-дибирасдаги божун нилъеца толи, нилъерго рукъги, нилъерго минакъайги, нилъерго семеги, нилъерго лъимал-хъизанги толаро. Нилъеца нилъецаго гьабула гӀамал нилъерго лъимал рукъалдаги разе, цинги минакъайги букӀине, гьезул цӀалиги букӀине, хӀалтӀиги букӀине, гӀадамалъе элги рахъинзе. Хвел ккараб мехалъги нилъеца нилъерго хвел, нилъерго семиялъ хвел ккаралъун бугеб агьлу гьел тӀобитӀизе ккола. Чадиралъуги гьел чӀа, хвелги гьез букъе, цинги садакъа-хайратги гьез гьабе, дандеги рилълъун, пайда бугеб хӀалалъ, нияталдалъун, дугӀаялдалъун лъитӀаниги божун рукӀунге. Амма гьикъе, дибирасдаги, гӀалимасдаги гьикъе, цинги букӀине кколеб иргаялда, букӀине кколеб тартибалда, цебе гьабизе кколеб цебе, хадуб гьабизе кколеб хадуб, низам хвезабунани, цинги хвелги гӀелги данделъиги букӀунаро. Низамалда гьабе, Къуръанги цӀале, цинги гъолда релълъараб цоги бокьараб зикру-тасбихӀалги гьаре, хварасда хадуб хвел тӀобитӀизе ккола букӀине кколеб хӀалалъ. Нилъеца бертадуй кигӀан расход гьабулеб, цинги налъаби росунги кигӀан кӀудеб, цинги гӀуцӀи низам элъе гьабулеб нилъ ургъе. Амма нилъер гӀумру нилъеда цебеги тӀамурав, гӀумру цинги мунагьазеги ккарав, балагьалдеги ккарав, цинги нилъер лъималазеги, наслабазеги гӀоло гӀумру жинца сахлъиги чӀван гӀумру хвезабурав, дуниял гьабулаго, магӀишат гьабулаго, гьединалъун вугев чи хвараб мехалъ гъосда хадуб гьабулеб жоялда нахъа ругел чагӀи рачӀине кколаро. Гьада хварасул какилги, досул кӀалалъулги, досул закат-сахӀалъулги, хварасул хӀеж-гӀумраялъулги, чияр налъи хӀакъалъулги ургъелги гьабун, нахъа ругез дов хварасул хвел тӀобитӀизе ккола жиндир нухда. Цинги садакъа-хайраталдеги рачӀине кколаро, кигӀан кӀвани кьезе ккола, амма букӀине ккола ирга. Гьада хваралъун вугев чиясул хӀукъукъал, гьесда тӀад ругел чияр налъи цебе кьезе ккола, Аллагьасул налъи фарз тӀобитӀизе ккола, гьебмехалъ хадуб щола ирга дополнительный садакъабазде, гьедина ирга цӀунизе лъазе ккола.